And I'm so see you woman. See you woman. See you woman. When you do Pokwasi entertain, you want me to say shum see you never so. Who saw the money as Aflaini. Me did boko de send any our Tessano here. Oh, me see obi o Tessano police station ho. That usi obi. Me be see obi o me fa obi o amasama kwan no ho police ni bi. Nti me do honam say me di ni wrem. Enu china utimi be fa me ka price. Dabi me do ja. But time me che wa he. Abuna mo afrene ni adi o. Ono de ai anoma baka no oni me ko races yo. I'm not booking it. Hey, Yanko. What's it there? I'm not back. And you're over. Okay. A friend of me chorus is quite so how much. Hey, as I'm fair to say, Abranya Metias. My feel pa Quabanso. That's it. They'll count matching in our sanity. So what? Why not? Can't be coach. I'm more catcher. Obiaka. That's it. Mamma. If Yaman Quata Macludia Mokai Martin, Yakoswaka say a 2nd June, 2nd and 3rd June. 2nd and 3rd June. Adaklu. And I Simon. Wilberforce. Kwame. Chadide. And I be kwakoja inu abema kwasi asempa e wada kulu kwasi but ya no ape hotel mama why only how maybe be say 1 week see ya to akwada only how eti abekọ ni akota inu abema kwasi asempa echi eduru ha bekan ho na yenkoye no fefefe na CJ mama hyase e wo daily guide da obokrata mu na yenhwa asema da ha wonim se enra Omampani abedi achire Alhaji Dr. Mahmoud Baumia eko KJT market eko hye eje hye na wotwe etwa no sedia ehote bia no etie na ansampo no obekọ no na me ya me ye story bi wo ho a me ne board chairman no ewo KJT market no KJT market no edi nkomo san so mo de nkrata baye ebeka se omo ehye se extension na na komo pe so omo tu market ni mu no mototo ni mawi ansa na omo bie no na wo so mo di hu dwuma na ensam ni bi wo hono ma na adwadifo ku na ewo KJT market on so omo nti ase esansa ese wasi efie na wo de boys quarters aka ho na eja ato boys quarters wo no mo di nti na wo se efie ni nyina no eye affected se ye tum nti ehun sam no na koye Mentwe ye kwaye ba omampani abedi akire ekoduru dwonu mu a de okoka kire dwadifo ma no ne se enne omu bebi edwa no edi ama ema no eni mema na ekwakodi wo mu dwa na ba bi edwa ne to ehorem ne de omu kosoa be kosoa tum na omahye so betoto ne ma wo hoyie ansana omu bebi omabie eno eye asemba kwa eno eba ya daily guide chese baumia asevi KJT adwadifo no pa esansa market no dwa no mutum ne omu bie eno ho asem ewo ha na wo se eho na nkasa so no omu ka meters eho asem se edwa kakaka na meters dodo ewo mu no emonte mo ka omo ebo ewo enyinamu nkane ho no edroso enam so ama enra so eye yeramati opoku prempa no eye so afo hye enyinamu ahoden sam so eka chom so wadi kan kwa de meters best 2000 en aba market nim na wo hye so obesan so de biaba abeka ho ye osan so de ade seto adwadifo ne wom ne se omo nkura edwane yie na entumi enwo ho nche na ensom omafo e wa santimantemu eno eho asem ewo daily guide kratafa etoso ensia na medewo ekọ ne kratafa etoso miensa ehai ena eye Dr. Yawo osei aduchum ono eye soafo hye enwomasua eho semso sije wose se wo hye oman yi ene enwomasua ho asem abanyaba abankọ abanyaba wose omampani akufu ado na breso enfie sien ene ensakaye ne sesa wode aba wo man yi nwomasuo mu no wose eye omazed aban bia ne won obetumi aka so no baye no adwuma mampani akufu ado abo e wo nwomasuo fom no obetumi de ne ho atoto ama na yeye wose entesa wose se wuyi se school sawodo no enya adanpa enya enkonwapa na wo mu enya facility se ye computer lab ni ade science lab mu a e wose nkwada ne nya no omade sua no awie mu die no wose ne nyina aban no e provide
was so sha a free and fin pimiano and your do so 2017 ed besie ne aban no aye dwuma e de ama eye enwomasua ho sem no akwanimu ye pa obo eye technical and vocational education and training eno so okan ho asem ese aban na mana ye akono ye ne nkwada ne bi ho krompo na wotumi post no ed ne ko aso se da bi me pe vocational school me pe technical school wo ma na omo wopte enamo aban no ya ama aho no aye attractive ne se beboa enkwada no stem so okan ho asem ICT centers libraries schools awodo ebehia laboratories school for behia nyina no wose aban no back to back ye ni famudia eno so wache se aban no adidwumason enti se won saka daily guide obokrate ya woni fa etoso miensa odinchemu aba wa breaking it down de amount obetumi akenkan na wahunu ensem poti ni enyinaso bia wode ekeka ensem we nyina na mame fawo enko daily graphic mu na yenyina kratafa etoso edunsia na wo hye asema edaha omampani akufuado ena ede tudwa se ye kasei no enkita wodi eguso a ekoso a de oman no ehwe ni mu no ene se yamamra aye afim apem ahankro ne aduokro mienu 1992 constitution no bebre na esusu echechra adwende fa ho se beya ensakraye ebebam eno no omampani akufuado eche se obia ensi kwan esensakraye beba na so eye ekua wodoɔ ene enyumaku a etu anamo ehwe sesa ensakraye we ebeye adwuma no omo enya hweyi pa na omo kai enhunu se wo hye oman no amamra a ebo oman no ho bra na ho wose we eyade abeboa ama anka abantuguo ena eye fa hodi omanfo enya basabasayo ne ade nyina no etuo atwa wonu susu se amamra no ena aka oman na bom ama ganafo emfie bebro de wo hodom no wo mahunu amamuo ehunu aban ahodoɔ se wode wotumi kabmami kabi no eye adwuma ese oman ne bekɔ nanim enti omo a omutu anamo ehwe so beyen sakraye ewo amamra mu no wose omo enye omo enteki caution na omo hunu kwan pa no ene anamontu papa na wo befa ayade no na otene bi no enkofa sunsuanso bi a oman no enhye mu enkofa emre oman no eno ho asem e woda obokrata ni fa etoso edunsia na odinsem wo nyina tudwa ebra empanyefo miensa bia womo so osua omo kosuaye na omampani gina mudi dwuma no omo ekọ NCCE asoya womo ehwa church oman bapa bia asade no ehwo no womo ekọ empanyefo yi eye deputy chairman Owura Victor Kebrobe na members mienu eka ne ho Simon Ofori Ametepe na Bright Kwabila Agbodeka wemu eni empanyefo omampani soi womo enra ewo eye Jubilee House a onam so edisa oman na mamra no ene ensakraya ebimu ehwanim se emremu no wodi etudwa na eno so ho asem ewo ha ya wonsaka daily graphica obekenkan ede amamme na enra so wo sha NDC amanyoku no ede the state of the nation address na nkasa no omo chese no netibia na nkasa omani wom omo di tudwa ho asem wo ha no ma CJ abomu enkomo ede amawo ewo ha na eno achi medo beko eye the finder da obokrata yimu na hanso mo kasa edefa eye Kumasi Central Market eye Ketia de esi wo ho ene adwadifo no so a ene omukọ akodi wo mudwa no na goil so na omakodo ne 200,000 Ghana cedis de ama apieti sa apieti ukaya atorenche mesi wo honom ene de ekoso krono boye aban wo mu aban edidwuma so go etachiri support fund no omode akoka ho na eno so ho asem ha NDC so na efre ese eye amanyofobia omampani akufuado abo wo mudini edo ekodibia ahoduro bi na wo mo ensem fata oman no tibie wo mo no wo mo entimi enkonkote onsan konkonfa adesoa emeto oman ne esikasam so no wo se ankabeya omampani enhye se sankrofo nyina no obepam wom obedismisi wom eno so ho asem wo the finder da obokrata yimu a medi enchirimu no ama okay na medi bewie unwie akaba akope yare ntama akaba ako no wakwahye he a ene da wani mi na mehwehwe no
ahu me hwe no ode me Sam hwe uduku no akadio kasa wachim uduku ni papa efatao me da senya amne papa bi CJ oh na me story wa here CJ sorry be eye sa story ma metaye pa apostle Ebenezer Boahen ena contempt case bi a kokoto dwa no wadi ntwo wo sa case nim na no ohwa ho asema ba me aka asem no na eda court hwese wo mo ebetena so na omadi ho dwuma pepepe nti eno ena mepe contempt case no na makenkan mu nsem edi a kire atiefo no mahunu ba bi a asem no akodru nti CJ wo de remu mame why remu mame me ba sisia besi so when who story no mahu enti high court e watakwa enra na assembly na ede nanim ya na eno no eye contempt case chairman na ono ewo Christian Divine Church Apostle Ebenezer Boahen ene na bedi akire deputy chairman Augustus Ajiman womo ede kokotu dwa etia eye trustees na senior pastors bia wasafo ni mu no enra takwa high court no abo asem no atuogu na hwemu Apostle Boahen kodan court no ese anka esa abedwako bese enso na omo asori ni mu no omomodia na onfomo enkonkotwire apostle kukum enam contempt ni nyina mu no high court no ehunu ne se omo se mo de ba ne eni enyinaso na emu no na wo bo wo ka 5000 Ghana cedis obakufo bia eno achi nsoso no na wosesa sika no omutua nti sa 7 trustees ani senior pastors na wo mu na wo koyi wo ho nsema no Rosina aye Emmanuel Kosa Isaac Anan Andrews K Antwi Obadia Samson awotwe Jacob Crescent and James Amoa woman from hototo court about contempt case no ato atwenti CJ no ho asem wo the new crusading guide the bokrata yimu a mede eno so enchimu ama wo eno so na megina na mawie na abra ye kwakwawu ende mo kwakra na me ma shime ye kwakwawu se management ajatum se